Jesus! Magic, you dey go buy jollof rice from Chef P. I dey come, I dey come, I dey come, I dey come. Ah, wetin happen? I hear say you go buy food from Chef P. Eh, na im make you dey run like this. Eh, you wan go appendix? We go follow you chop this one o. I no dey give una anything. Eh, if I give you, I swear, my bend. Better rush there and get your own food. Chef P is the best.